Mandizibulisele kumntu wonke ondibukeleyo ngayo le mina namhlanje. Ngutata uBashman oyi-director yaseVusconi Funerals, okwangu-chairperson ka-AFUA Amathole region. Kule region namhlanje sihlangene apha kwisemina esithe sayi-organizer si-regional executive, sahlanganisana but asenzanga semina for i-associations zonke. Senze isemina for this region yase-Amathole only ngoku. This is our first seminar. As you know ukuthi u-AFUA umbutho omtsha, umbutho oseneminyakana nje ebalekayo kodwa wenza into ezinkulu. Ndifuna ukuthi nakomnye umngcwabi ongekabi na-association, he or she is welcomed to join u-AFUA. Affiliation fee iphantsi, it's only 2,500 rand, and then urenewisha yearly 1,000 rand. Uyangayifumana phi loo nto leyo? Being a business person ojoyina i-association ye-business ufanele noko ukhupha ngaphezulu kunoko, kodwa kuba ke singabantu kwa-AFUA abavelanayo, so saqonda ukuthi masiqale phaa phantsi so that abantu bakuthi bakwazi ufikelela, because we know ukuthi bakhona abangcwaba bangafikelelekiyo, bangakwazi ufikelela, abangcwaba once in a while. So siyaba-invite kwa-AFUA, siyakwazi ubathondoza, sibabonise indlela, sibanike indlela zozimaketha so that ii-businesses zabo nazo zifane nezabanye ii-businesses, zikwazi bazaziwe broadly, ingapheleli kule ndawo ahlala kuyo. Umntu ayaqiniseka ibhizinesi yakhe iyaziwa ndawo yonke. Sinazo ke apha uSARS for uzonceda abangcwabi, sinaye apha u-BCMM for uzolungisa into abangcwabi bakwazi ukuthi xa benefriji bakwazi uba bayasebenza ngendlela efanelekileyo, bangabi ngabantu abangangeniyo kule business okanye bangene ngendlela engeyiyo. Funeka sikomplayile sisonke kule business. So as AFUA members, we've invited Home Affairs. Home Affairs is here so that namhlanje wonke umngcwabi siqiniseke ukuthi uzaba designated. Kungabikho mngcwabi uzawusanyelwa ngomnye umngcwabi, kungabikho mngcwabi uzawu-abhuzwa ngumngcwabi omkhulu because yena engakwazi ukwenza ezi zinto funeka ezenzile, like uba azisayinele i-BI 1663, azenzele izinto ezininzi. So sifuna wonke umntu abe uyakhompplya. Singu-AFUA sifuna uqiniseka ukuthi bonke abangcwabi baka-AFUA banee-businesses ezisemthethweni, kungabikho mntu uzawuba nebhizinesi engekho mthethweni. Camagu. Eyona nto isidibanise apha sengqwadalala kwambejembeje kwanjena yindiboniselwano yodibana nezinye ii-companies ezibonisa ezingamancedo ethu, ezisibonakala apha ekuhambeni kwendlela zethu, zizidingo zethu. Umzekelo ophileyo, uHome Affairs, siye sithi sihamba nee-clients sibe neengxaki ngoo-Home Affairs, siye sithi ekuhambeni kwizinto sidibane neengxaki noomasipala. Bathe ngqwadalala ke apha bacacisa ke ngokuba zintoni thina ekumelezekile sizenzile. NooSARS bathe balapha, no-border caterers, zonke iindawo kwenzela uba zibe lula for thina singabangcwabi, singatsali nzima. Isenzela lula ke loo nto ngoba siyakwazi ubuza belapha phambi kwethu uba yintoni funeke ndiyenzile ukuze uOmodo andinike imoto yakhe, yintoni funeke ndiyenzile ukuze ndibe nazo izinto kube mbejembeje xa ndikwazi ungcwaba. Zezona nto ke ezo zoba sityebise thina singoonomabhizinesi, singoosomashishini abasakhulayo, uba sikhule iibhizinesi zethu zizokhula zifane nezinye. Andifuni uzibiza amagama esezinkulu. Yiloo nto ke ngoku isibangele sibe lapha. Kukanjalo ke bantu basekhaya. Amazwi ogqibela nje, Mr. George. Yes. Kwabanye abangcwabi mhlawumbi abangekabikho kule mhlawumbi ungathini umyalezo lapho kubo nabasaqala ungena kwishishini lolimo? Eyona nto endingayithetha ngamandla kwabasaqalayo nakangekabikho kuthi,
Eyokuqala ebalulekileyo, xa ungcwaba mayibe yi-calling ukungcwaba, mayibe lubizo. Ungayi ufuna uba ngumngcwabi for uyokwenza imali. Qala useva abantu ngesidima, ngesithozelo. Okwesibini, siye sikhuthaze abangcwabi abangekho phantsi kwemibutho uba sondelani, ngoba urhulumente akamfuni umntu ongekho phantsi kwemibutho, ngoba ufuna uthi umntu xa ngakwazanga uziphatha kakuhle akwazi ukuya kwi-association yakhe. Yeyona nto imbaba kubekho i-association. Xa umngcwabi angakwazi uziphatha kakuhle, akwazi urhulumente umbamba aye kwi-association yakhe. Yeyona nto sithe nqwadalala sinjena ke, simbejembeje sinjena, ngulo Afua wethu esimthandayo, uyasithwala, usigcinile kwiinto zonke. Ndisahlile ke mna. Msasazi, mandithathe ithuba ndibulise kakhulu kubabukeli nabaphulaphuli bakho beCamagu. Mna igama lam ndinguStanley Kamakinana, upresident we-Afua. I-Afua ngumbutho wabangcwabi, ngoba xa ungumngcwabi funeka ube phantsi kwe-association apho khona abantu ababhatala kuwe bazawuyazi ukuthi xa kukho ingxaki yokokuba wena mngcwabi ungazenzi izithembiso owawuthe uza kuzenza. Masithi umzekelo, uthi emntwini, mhlo ufile ndakunika intente enkulu, ndikunika inkomo, ndikunika igusha, ndikunike ibhokhwe yokuhlamba izandla. Ngoku sidibane nalaa femeli ihlinyuka apha esithubeni, ezaa zinto oyithembise ngazo azisenzeki. Uyabona ke xa ubhatala umngcwabi ongekho under i-Afua usengxakini kakhulu, ngoba akuzuba nayo indawo yokuthi xa ningavisisani ngezigqibo enanizenzile kubekho indawo yawuthi ummangalele kuyo. Thina ke siyi-Afua siyambamba laa mngcwabi, simjije ade aze ngaphambili, enze esaa sigqibo wayethe, esaa sivumelwano nanivumelene ngazo. Simcele sithi, mhlekazi, mayihambe ngalaa ndlela nanivumelene ngayo. I-Afua ke inabile. Ikhona iKapa, eWestern Cape, apha Eastern Cape ikho kwii-regions ampuri bonke oomasipala ikhona i-Afua, iyafumaneka. Sikwacela ke abangcwabi abasanda ukujoyina le field yokungcwaba mabakhawuleze bajoyine bazodibana ne-Afua bebe ngamalungu, ngoba asifuni mngcwabi ongekho kwindawo aphantsi kwayo, ngoba baninzi ootsotsi abatsotsa abantu kuba engena umbrella yena aphantsi kwayo.